Jesu Khristu sungah kong it nu le pa, u le nau, tuni ei Catholic pawlpi in ah hong bawlsak ahi Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 12, a neu 28 panin ah 34 ciang i lungngaih khop, i sim khop ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Lai Siangtho siam khat in ah Topa Jesu kiangah thukham khempeuh lakah a lian pen, a thupi penpen in bang ahi hiam ci a dotna i mu thei hi. Tua in ah Pasian thukham, Pasian thupiak pen Pasian in ah Sinai mualtung Moses kiangah a piak thukham nam 10 ci in ah eite in ah Paikhiatna Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Hih thukham nam 10, Pasian thukham nam 10 siksan in ah Thuciam Lui sungah Moses in ah thukham ahi thukhun nam 613 a bawlna zong i mu thei hi. Tua lak panin ah sep ding le sep loh ding ci in ah na khen in ah, sep ding pen 248 om in ah, sep loh ding pen 365 in ah na khen hi. Tua pen Moses i upadi, Moses i thukhun kici hi. Tua in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siampa in ah hih thukham khempeuh lakah bang a lian pen hiam, bang a thupi pen hiam ci-in Topa Jesu kiang a dot ciangin ah, Topa Jesu in ah a thupi penpen, a lian penpen thupiakna thukham in hih ahi hi. Israel aw, ngai in, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na kha khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in ci-in ah a masa penpen, a thupi penpen thukham, thupiak in hi ci-in na dawng hi. A nihna ahih leh, nang le nang na ki-it bangin na vengte it in cih ahi hi. Hih Pasian thupiakte sangin ah a lianzaw thupiak khat beek om lo hi ci-in ah Topa Jesu in na dawng hi. Thuciam Lui sungah Thuhilhkikna a lian 6-na ahi zongin, Siampi Laibu a lian 19, a neu 18-na sungah hih Topa Jesu in ah Thuciam Lui sunga thukhamte a kipsakna i mu thei hi. Thukham lian pen ahih leh Pasian it ding, na dang khempeuh sangin ah Pasian it ding. A nihna in ah ei le ei ki-it bangin midangte it ding cih ahi hi. Tua in ah Pasian it ding i cih ciangin koici bang hiam i cih ciangin ah i lungsim, i kha, i pumpi kigawm khawm in ah i hihna khempeuh, i neihsa khempeuh tawh Pasian it ding hi cihna ahi hi. Innkuan sungah pasal le zite kikalah a pasal in a zi kiangah kei nong it ding hi ci-in ah thukham bawl thei lo hi. Nu le paten zong tate tungah ko na nu le na pa nong it ding, nong ngaih ding uh hi ci-in ah zong upadite bawl thei tuan lo hi. Tua mah bangin lawm le gual kikholhna zongah zong lawmte kiangah lawm aw, kei hong it in, hong ngai in ci-in ah eite in ah ei i deih danin ah amaute hong it ngaih dingin ah kici thei tuan lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ama i piansak mihingte tungah no hong piangsak na Pasian uh na dang khempeuh sangin ah na it ding hi ci-in ah thukham hong pia hi. Tua in ah Pasian in ah ama i piansak na khempeuhte it in ah ama i piansak mihingte zong ama it ding cih a deihna hi. Tua mah bangin ah John masa a lian 4 a neu 8-na sungah i et ciangin ah itna a nei lo mi peuhmah in Pasian thei lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in itna ahi hi na ci hi. Pasian thei ing, Pasian um ing i cih leh itna nei ding hi. Itna i neih leh, itna i theih leh Pasian a thei, Pasian a it i hi hi. Itna pen muhdahna, gillohna, hazatna cihte tawh kipawlkhawm thei lo, kilehbulh ngiat hi. Pasian itna in ah mite tawh it ding, mite tawh kipawlkhawm thei ding, mite hehpih thei ding cihna ahi hi. Tua in ah a lian penpen thukham tawh a kilehbulh in ah a lian penpen Pasian thukham, Pasian it ding cih tawh a kilehbulh thu in ah mawhna a lian penpen hong suak in ah, tua in ah Pasian it lohna, Pasian tungah itna neih theih lohna pen a lian penpen mawhna hong suak ahi hi. Itna cih pen feeling, khansa chet tungah a kinga hi lo in ah, ci le sa deihna, duh duhhabuai hamna mate, lunggulhnate zong hi tuan lo in ah, itna i cih pen i neihsa khempeuh, i lungsim, i pumpi kha khempeuh tawh Pasian it in, Pasian tungah ki-ap in ah, kiciamna, khensatna, kisinna, galdonate ahi hi. Eite in Pasian bangci it ding hiam cih leh Pasian deihnate sepna in Pasian itna ahi hi. Pasian in itna ahi mah bangin tua itna pen bang hiam ci-in ah i lungngaih ciangin ah, itna i neih leh tua itna pen mawh maisakna, mawhna maisak ding, hehpihna, hehpihna nei ding, kipumkhat ding hi ci hi. Tua mah bangin ah Pasian in itna ahi mah bangin Pasian in ah eite hong it in, eite mawhna hong maisak in ah, eite hong hehpih in ah, eite ama sungah kipumkhat in, ama tawh kipumkhat in kipawlkhop ding pen Pasian itna ahi hi. Tua mah bangin Pasian i theih a, i up a, i san leh Pasian itna sungah mite mawhna maisak ding, mite hehpih thei ding, mite tawh kipawlkhawm thei ding, tui bangin mate luangkhawm thei ding, upna sungah ahi zongin eite na kipumkhat ding hi ci hi. A nihna, nang le nang na ki-it mah bangin midangte na it in, na vengte it in ci-in ah thukham nihna Topa Jesu in ah hong gen hi. Dorothy L. Sayers in bang na gen hiam cih leh, hih a nihna thukham pen a khatna tungah kinga hi ci hi. A khatna hi Pasian pen na dang khempeuh sangin i zawk kei leh, hih thukham lian penpen i zuih kei leh, a nihna pen zuaupi le kithangsiahna khat hi lel ding hi na ci hi. Tua manin ah i nu le pa, i sanggam u le naute ka it hi ci-in ah amaute Pasian sangin masaksak zaw in ah Pasian munah i koih khak le pen eite pen mihingte tungah Pasian i koih khak le Pasian tungah mihingte i koih a, mihingte i thupisak zawk khak le milim bia i suak hi na ci hi. A deihna in ah bang hiam cih leh eite pen mite deih nasem hi lo in ah Pasian deihna tawh kituak a mite ading a semte i hih zawh nadingin ah thupi zaw hi. Tua man John masa a lian 4 a neu 19na i et ciangin ah amah in eite hong it masa ahih manin ah eite in zong a it i hi hi ci hi. Pasian in ei mihingte hong it masa ahih manin ah Pasian eite in a it thei i hi. I Topa Jesu deihna in bang hiam cih leh Pasian it in midangte itna ah, mate, Pasian itna in ah midangte itna ah hong kalsuanpih hi. Pasian it manin ah midangte a it zo i hi hi. Tua mah bang John masa a lian 4 a neu 20na zong mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi in a sanggamte a muhdah leh mizuau ahi hi, zuau phuak ahi hi. A muh theih loh a sanggampa le a sanggamnu a it lo mi in a muh ngei loh Pasian it thei lo hi na ci hi. Tua mah bangin ah Pasian it ding i cih leh eite in ah i muh theih i veng i pak mah mite it thei ding hi cihna hi. Ama tung pan eite i ngah thupiak ahih leh ci, mi siangtho John in ah, nungzuipi John in ah Jesu Khristu eite Gumpa Honpa tung pan ah i ngah thupiak in bang hiam cih leh Pasian a it mi peuhmah in a sanggampa le a sanggamnu zong a it ding ahi hi. A sanggampa le a sanggamnu zong a it ding ahi hi ci-in ah mi siangtho John in na gen hi. Tua manin ah leitung mipilte in ah nang itna na piak kei leh midangte kiang panin ngah dingin kilamen kei in ci hi. Midangte tungah itna na piak kei a, itna na lah kei a leh midangte nang hong it ding cih pen lametna nei kei in ci uh hi. Itna cih pen a golna, a zaina, a sauna, a sanna cih bangin a kiteh theih loh hangin ah a kuan a om mah bangin a ciah kik zong om hi. Na piak zahzah nang tungah hong kileh kik ding hi. Tua in ah itna, mite a it semsem, mite tungah hoihna phatna, mate hehpihna a nei, thupha a bawlte in ah thupha sang ding hi cihna hi. Tua in ah Topa Jesu in ah hih Lai Siangtho siampa kiangah nang in Pasian gam tawh na kigamla kei hi ci hi. Hih Lai Siangtho siampa in ah Topa Jesu in ah thukham lian pen le thukham a lian pen nihnate a gen ciangin ah meihal biakapna buppi le biakpiaknate sangin ah a thupi zaw hi. Pasian it ding le mite itna in ah meihal biakapna bukpi le biakpiaknate sangin ah thupi zaw hi, ci-in ah a dawng ciangin ah Topa Jesu in ah nang in Pasian gam tawh na kigamla kei hi, ci hi. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho siampa in ah Topa Jesu sungah upna, Pasian sungah itna takpi, upna takpi le midangte it theihna, midangte hehpih theihna lungsim nei khol in ah Jesu Khristu sungah nuntakna a muh kholhna pen Topa Jesu in ah a muh ciangin ah Pasian gam tawh na kigamla kei hi, a ci ahi hi. Tua man i thukhupna dingin ah bang hiam cih leh mihing khat in ah khut nih nei hi. Bang hangin ah ei mihingte in ah khut nih nei i hi hiam? I khut langkhat in ah Pasian i letkip nading, Pasian tungah upna muanna kip i neih nading. I khut langkhat in ah midangte i it theih nading, midangte kitangsapnate huh nading. Tua ahih manin ah tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah hong hilh in bang hiam cih leh Pasian it ding le midangte itna in ah Khristian nuntakna sungah a bulpi le a thupi penpen ahihna tuni in ah eite in i lungngaih khop ding a thupi ahi hi. Tua mah bangin i nuntakna sungah Pasian it takpi ing cih leh Pasian i bawlsa mihingte, i sanggam u le naute zong a it takpi, Pasian thu sungah itna tawh a nungta mimal kim khat ciat i suahzawh nadingin i biak Pasian in ah a za a ngai mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.